Zoo os, rov qab los muag kuam dua, xub no ua kuam tiav lawm na, ua tiav tsis ntau thiab, cov ntawm no ces muaj phom xooj no yom. Leej twg yuav yuav ces ua siab ntev saib, kuv review ib tug zuj zus rau nej saib na. Leej twg nyiam no los kuj cap nab tso xa tuaj rau kuv, kuv mam los review ib tug zuj zus rau nej saib na yom. Los rau tus thib ib no na yom, tus no kuj loj kawg li thiab, ua siab ntev saib na, loj kawg thiab, sab hauv peb tsis pheej xim li no na. Tus no ces peb muab txhuam xim, sab no muab txhuam xim, tab sis sab no tsis tau muab txhuam xim ces nws khoob ib qho me no, sab hauv no nws zoo li no. Tus no ces yeej khau tsawv li no. Muaj cov tsis txhuam xim thiab os. Los rau tus no, tus no kuj loj na. Ib tug no yog 250,000 os, cov no yog cov 250,000 loj, sab hauv nws zoo li no yom, tus no khoob me me ntawm qhov no, ces nws zoo li no na. Tus no yog tus loj. Los hais tus no, tus no kuj yog tus loj thiab. Cov me, cov tes poj niam tuav hais cov me no yog cov me tshuav peb tug xwb ces tag nrho cov no ces yeej yog cov loj no yom, cov no yog cov loj los. Sab hauv yog zoo li no, sab hauv zoo li no, qhov no ces khoob ib qho me me ntawm no yom, qho me me ntawm no zoo li no xwb. Cov tsis txhuam xim na, cov tsis txhuam xim ces nws muaj ntsis dawb tsho txho li no yom. Muaj ntsis dawb txho li no, cov no ces yeej tsis txhuam xim. Yog txhuam, khuam mais tias txhuam xim no yog txhuam kom nws cov txho no pawv tag ces nws dub nciab yam li cov no na. Ces cov no ces tsis tau txhuam ces nws thiaj li dawb paug li no thiab. Qhov no nws khoob me ntsis na, nws khoob qhov no. Cov no yog cov loj lawm na, cov no yog cov ib co, ib tug 250,000. Ua siab ntev saib os, leej twg yuav ua no, xav tau kam yuav no ces kuj cap nab tso xa tuaj rau kuv. Tus no kuj zoo li no thiab, zoo li no khoob me ntsis qhov no. Lawv tias kom kuv thaij ib tug zuj zus rau lawv saib no yom, tiam sis kuv thaij tau los kuv tsis muaj sij hawm yuav xa rau ib tug zuj zus, kuv thaij tseg rau qhov no. Yog nej sawv daws los pom no ces nej mam li sau ntawv tom app tuaj rau kuv, kuv muab tso saum Facebook saum no na. Tus no zoo li no, tus no loj zoo nkauj kawg, tus no tsis tshua nkhaus heev, ces khoob li no thiab, sab hauv zoo li no. Leej twg tau kam xav yuav no los sau ntawv tuaj. Tus no, tus no loj thiab os, loj zoo nkauj, tab mas tus no tsis khoob na, tus no tsis khoob thiab. Sab hauv nws zoo no. Cov kuam no ces yeej luj ib sab, muaj ib sab kom sib npaug zos no yom. Ib txhia lawv tias kom luj rau lawv saib, tiam sis peb yeej luj ces ib sab no ces sib npaug zos na. Los rau tus tsis txhuam xim, txhuam xim li no na, nws txho txho sab hauv zoo no. Cov no tsis khoob na, tus no tsis khoob, zoo nkauj, tsis nkhaus heev thiab, tab tom zoo nkauj. Rau rov qab los rau tus no, tus no tsis nkhaus heev na, thiab tsis khoob na, sab hauv no zoo li no. Cov kuam no ces yeej hnyav ib sab hnyav sib npaug zos na, tsis muaj ib sab hnyav tshaj ib sab li. Sab hauv zoo li no. Kuv twm no 100% yog kuv twm. Rov qab los rau cov dub dub txhuam xim no. Cov no yog cov txhuam xim, txhuam kom cov txho txho ntawd pawv no yom. Tus no khoob na, tus no khoob ntawm no, sab hauv zoo li no. Ho qhov loj ces kuj loj lawm thiab mas, loj thiab, nkhaus me me tab tom zoo nkauj. Qhov no zoo li no. Los rov qab los rau tus no. Lawv tias muaj cuav thiab no, tab sis kuj tsis tau pom dua cov cuav no. Kuv pom cov tiag tiag, peb yog tus ua ces peb cov kuv twm yeej pub lug nws tsev no, kuv twm nyob ze los kuv tuaj xauj tau, tuaj xauj tias peb ua li cas rau li cas no yom. Tus no khoob na, khoob ib qho ntawm no, sab hauv no nkhaus me me tab tom zoo nkauj. Khoob li no yom, ib sab ces yeej hnyav sib npaug zos na. Tus no, cov no ces phom xooj no, leej twg qeeb zog ces tsis muaj lawm, twb qeeb zog ces tag na. Cov no yog cov tsis txhuam xim ces nws muaj ntsis dawb txho li no. Tus no yog khoob na, khoob, sab hauv zoo li no. Rau tus no, siab ntev saib na, saib thiaj paub, yus thiaj paub tias yus nyiam tus twg no. Tus no khoob me ntsis no, nkhaus me me, nkhaus tab tom nkhaus tau zoo nkauj. Mas kuv ho nyiam cov nkhaus me me li no, kuv tsis nyiam cov ncaj qha thiab, tus no zoo nkauj kawg, nkhaus me me thiab. Khoob li no, sab hauv ces nws zoo no. Tus no kuj khoob thiab na, tus no yog tus no, kuam ces tshuav mus no xwb os. Yog leej twg xav coj mus muag nab hab no los kuj xaj tau na. Cov ua tiav ua phom xooj ces muaj li no, leej twg qeeb zog ces tag lawm. Nyiam tus twg no cap nab tso xa tuaj. Tus no, tus no zoo nkauj no, zoo nkauj thiab tsis khoob, tsis khoob. Sab hauv ces zoo li no. Rau cov txhuam xim no, cov txhuam xim, cov xim no yog txhuam xwb tsis tau pleev, lub sij hawm nej siv ntev mus ces nws yeej tsis nti na yom, nws tsis nti, nws tsis nti tawm li ntawd na, nws khoob me ntsis na. No zoo nkauj kawg. Xub no muaj kaum khoob ntau xwb, 10 khoob, nej tsis tshua muaj kuv twm nrhiav nyob nyob thiab lawv muaj kis kis lawm peb twb yuav muab nce los qhav. Zoo li no na yom, no zoo nkauj kawg khoob no thiab. No loj kawg. Tus no yeej, cov nyiam tus loj loj ces tus no loj kawg. Khoob tab sis khoob no khaus li no zoo nkauj kawg. Cov khaus khaus tsawv tsawv li no, sab hauv no zoo no. Tus no loj kawg thiab os. Tus no na, no loj kawg thiab os. Tus no khaus tau zoo nkauj thiab sab hauv zoo li no. Khoob me me, khoob me me tus no, khoob me me xwb tsis khoob ntau. Qhov zoo no yom. Pais cov peb twb no xwb. Peb twb no ces, peb twb no yog ib khub 230,000, tus no ib khub 230,000. Tus no tsis khoob no, tus no tsis khaus, tus no tsis khoob zoo nkauj kawg. Tus no kuj tsis khoob thiab. Tsis khoob. Tus thaib lawm na. Tus no kuj tsis khoob na, tus no zoo nkauj kawg. Tab tom tuaj tag. Leej twg xav tau ka no los kuj sau ntawv tuaj rau kuv na, muab kuv tus npawb tso rau saum Facebook saum no. Ces tag nrho cov npuas ces muaj tus no xwb, nraum ces twb tau. Tab sis cov me qhab lawv pom ces lawv kuj yuav tas, ces mej cov xav tau ces tsis muaj lawm thiab. Muaj lus xav nug no los hu tau nawb.